Hvers vegna ætlar þú að segja nei við nýju æsjöflögunum í komandi þjóðaratkvæðagreyslu? Já, vegna þess að ég tel alveg fráleitt að það sé verið að velta skuldum einkafyrirtækis yfir á almenningi í landinu. Þetta er ekki byrði sem almenningur á að bera. Ég tala nú ekki í svona tilfelli þar sem að Landsbankinn var sennilega rekið sem einhvers konar glæpa fyrirtæki og Björgúlfsfeðgar eiga einfallega að borga þetta. Nú, það fylgir þessu líka mikil áhætta. Miðað við ekkert mjög ólíklegar forsendur þá getur þessi upphæð hæglega farið upp í 233 milljarða og það er allt of mikil áhætta og þjóðarbúið stendur alls ekki undir því. Þannig að það er best að bíða bara og leyfa þessu máli að hafa sinn gang. Bretar og Hollendingar fá það út úr þrotabúinu sem að til verður og síðan verður samið það sem út af stendur þegar að því kemur.